Olvídense de la forma tradicional. Hoy armamos esta mini dalia con un truco diferente, usando un cilindro de cartón. Preparen sus listones y empezamos ya. Toma una pieza de cinta de color perla, dobla en dos, corta la punta en forma de curva. Sella el borde con el fuego. Con la parte satinada hacia arriba, doble el lado izquierdo hacia el centro. Aplica una gota de silicona. Dobla y pega encima el lado derecho. En este lado, hacer 3 pequeños cortes. Gira y hacer un corte más. Sella el borde con el fuego. Así queda. Con el cilindro de cartón en la mesa, toma un pétalo. Doblar en dos y marcar la línea con el fuego. Colócalo de esta manera en el cilindro. Coloca otro pétalo a su lado. Aplica silicona en el medio. Pegar un pétalo. Coloca otro pétalo al lado y sobre el cilindro. Aplica silicona encima y en el medio. Pegar un pétalo. Coloca otro pétalo al lado y sobre el cilindro. Aplica silicona encima. Pegar un pétalo. Agregamos un último pétalo al lado. Aplica silicona encima. Pegar un pétalo. Aplica silicona encima. Pegar un pétalo. En esta segunda vuelta, coloca los pétalos en medio de 2 pétalos anteriores. Toma la brocheta. Aplica silicona en su punta. Y con un papel delgado, puede ser papel higiénico, formar una pelota de esta manera.
Aplica silicona. Pegar en el agujero. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en dos. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sella el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Y marcar la línea central. En total son 5 sépalos. Aplica silicona en su lado satinado. Pegar sobre la bola de papel. Repite lo mismo hasta completar todos los sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro de cartón y así se ve la flor. Dobla así una pieza de papel delgado. Y hacer un pequeño bulto debajo de la flor. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Poner cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. Y marcar las nervaduras. Aplica silicona en la punta. Pegar encima la otra mitad de la hoja. Completa la línea con silicona. Coloca el alambre y pegar encima la otra mitad de la hoja. Con cinta floral cubrir el alambre. En total son 2 hojas. Finalmente cubrir el paliglobo con cinta floral. Y agregar sus 2 hojitas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!